Hnub no kuv yog nas es no. Kuv yog nas es na, kuv txawm txib kuv na, qheb Tam no peb coj mus saib ib co nas ej zoo nkauj tshaj plaws na, cov nas ej no na. Peb cov nas ej zoo nkauj tshaj plaws. Es tus nas ej txiv, koj mus pom lawm qhov twg na? Kuv pes ntsib lawv cov no nram kev, txawm leej twg coj tuaj muab pov tseg nrad lawm, mej kam coj lawv pais tsev kuv cia li tau los. Saib na, saib ib tug zuj zus. Es tus nas ej no koj npe li cas? Neb tuaj li cas na? Peb coj mus tau tuaj. Tsis neb caij lub tsheb no tuaj os los? Peb tuaj tuaj nrad mas. Es cas nej tsis teb peb li na? Kuv me poj qaib no. Poj qaib li hos, tus no na. Tus no poj os los? Lawv tsis Maum Npas. Es koj yog poj os na, tus poj qaib lawm. Kuv me ces zoo nkauj na. Kuv los, kuv hu ua si ne? Paj Ntau. Paj Ntau. Es lawv muab nej pov tseg ces cas nej tuaj tshwm no na? Lawv muab peb pov nrad, khaab khaab, lawv muab peb pov nrad khaab khaab. Koj sawv mas. Sawv sawv koj ne. Tsis yog, tawm thiab mus. Koj nrog lawv ua zaj tod. Dag xwb. Los se kawg na, saib na. Peb tus nas ej npauj na. Sov, cov no sov. Neb hais tsis paub li. Es tus no dab tsi no? Tus no pa teeb thos xam na. Pa teeb thos xam. Nws plam. Lawv muaj tej neeg roob roob ntau leej nug tias, es ua cas koj los tso lub kuv zoo nkauj tshaj li. Qhov tiag tiag yog kuv zoo nkauj thiab os. Yog kuv zoo nkauj mas, thiab twb tsis pom kuv thiab. Kuv lub npe Poj Qaib. Nej xam maj cab lub no nram tsev tuaj na yom. Tam no, tus no ej no muab, no ej no muab tus no hais mus na. Ab, cas tam no tsis pom nej hawm hawm li ne. Lub no koj tuaj pab kuv ua cas es koj xav kuv ua, nej sab dhau los cas. Tam no tsis pom koj lub suab hawm li, koj ntsia koj sab dhau los cas. Cov kub kub, puas tab twb kub thiab ne. Yog kuv paub tias zij txiv neej sab sab. Yog tias lawv zij tau tus loj loj yam kuv no lawv puas sab ni yom? Cov ko mas zoo puag lawv tsis sab li. Lawv kuj xav tau, pas mas li 10 leej tuaj zij kuv hais tiag. Ua cov zoo no mas lawv tias lub caij lub no mas puag mas sov so ntag os. Tab sis lub caij ntuj sov nej tsis nyiam kuv. Lawv tias caij ntuj no tes puag sov so, caij ntuj sov ces xav muab ncaws taw kom poob kom qab txag. Tsis mas, ua na lauj. Tsis muab koj tuav kiag tes no ces koj yeej nti tsis tau os. Koj xav nav khauj. Koj xav nav lub niag txiv. ไก่นะ กะเพราไก่ Tam sim no peb tom mov na. Txiv twb hais wb ob leeg ua ntej no ne. Koj pab mus tshib na, hais zau a, yog. Tam no ceb yam yog tus tom yog liab ntag.